Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы абар 7 шықәса ҵуеит «Ахьышьҭрахь» ҳәа апроект еиҿкааны ирымоуижьҭеи. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп ҳҭоурых, ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра, иара убасгьы аҩызцәа дырҳара, рижәлантәқәеи дареи реибарбара. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ари апроект еихшоуп х-етапкны. Актәи аетап аҿы иааны иҟоуп 80-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа. Ажәакала, иааидкыланы мызкы иалагӡаны рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иаараны иҟоуп 200-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. 17 шықәса инаркны 18 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аҿар раԥхьаӡа акәны рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҭааразы алшара рзаԥҵан. Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго аҿар реиҳабацәа налаҵаны 80-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациеи ишьақәдыргылаз агәыԥқәа рхаҭарнакцәа роуп. Нанҳәа мза 1 ауха аделегациа ахаҭарнакцәа Ԥсоу аҳәааҿы ирԥылеит аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Апроект «Ахьышьҭрахь» алахәылацәа Аԥсны рыҟазаара аҩбатәи амш азы ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу имемориалтә комплекси Ахьӡ-аԥша апарки ҳџьынџьуаа ргәалашәара аҳаҭыр азы игылоу абаҟақәа рымҵан. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы азы ари раԥхьатәи проектым, дара есышықәса аиԥш зеиԥшроу алагерқәа еиҿыркаауеит. Аԥсны иаҭаауа асасцәа ргеографиа еиуеиԥшымызгьы, сынтәа Ҭырқәтәылеи Нхыҵ Кавкази рҿы иаангылеит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирхырҟьаны. Иҿоурԥшуазар, абри ашықәсқәа рзыҳәан анализ ҳасабала уахәаԥшуазар, хымԥада, уажәы ишәасҳәара, ара иааны абарҭ ахәыҷқәа 18 шықәса, 19 шықәса рзыҳәан иааны инхеит, инҵит ҳәа хәыҷык ицәгьоуп уи аҳәара, аха хымԥада иацәшьтәуп, нас есышықәса ирылшо ала, иаҳҳәап, ҵыԥх быжьҩык Аԥсны аҳәынҭқарра университет, иҳамоу ҳауниверситет аҿы аҵара рҵон, абас ныбжьахҩык, хәҩык иаауа, нас еилкаауп, арҭ 17, 13, 17 шықәса зхыҵуа урҭ ахәыҷқәа, нас макьана ашкол иаламгаз, аҵара иаламгазгьы ауп, аха даараӡа агәыӷра ҳамоуп, насгьы еиҳаракгьы абыржәы араионқәа ҳарҭаауеит, Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион, нас егьырҭ араионқәа рҿы ҳара иаҳҭахуп, хымԥада, аратәи ахәыҷқәа, аратәи ҳхәыҷқәеи дареи еилаҵәаны, бзиа ибаны, раԥхьаҟагьы аимадара бжьарҵоит ҳәа. Аԥсныҟа аара зҭахыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан. Зегьы агәыбылра рымоуп араҟа, ҳажәлантәқәа ҳрабадыруеит, иҳабжьалоит агәыбылра, рҳәон асасцәа. Ҳара есышықәса иҿыцу ахәыҷқәа ааҳгар ҳҭахуп, избанзар иаҳа ирацәаны рхыԥхьаӡара Аԥсныҟа иааҳгар ҳҭахуп, Аԥсны азыҳәаны аҭоурых аума, акультуроума дҳарбарц ҳҭахуп. Дара рызегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иааит, аха ҵыԥх иҟаз дара рхала иааз ыҟоуп, аха ҳара ҳгәыԥ аҿы иҟоу рызегьы иҿыцуп ахәыҷқәа. Насгьы абрахь иаанӡагьы Аԥсны аҳәынҭқарра иазкны ажәабжьқәа рзеиҭаҳҳәон, аҭоурых иазкны, акультура иазкны, атрадициақәа иразкны, уи азыҳәан ара иаанӡагьы дара ирдыруан иахаауаз рҳәынҭқарра, рхатәы ԥсадгьыл. Хымԥада ари аҩыза иҟоу апроектқәа аҟаҵара ахәҭоуп. Ара ианаалак ҳахәыҷқәа игьежьны Ҭырқәтәылаҟа ианцо, иаҳбоит иаҳа рҿы аччара ишалаго, иаҳа ишыргәаԥхо, иаҳа Аԥсныҟа аара шырҭаххо, насгьы абра иааны ицо иаразнакы рхатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа аҵара иалагоит, избанзар ара ианаалак аратәи иқәынхо ауаажәлар, иқәынхо ахәыҷқәеи дареи анеибадырлак ашьҭахьы, аимадара рыбжьаҵара азыҳәаны абызшәа рҵароуп. Уи азыҳәан убра ианнеиуа абызшәа аҵара иалагоит, насгьы иара ари апроект иаццахоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, избанзар иаҭахуп ари аҩыза апроектқәа. Хымԥада абызшәа аҵараҿгьы ацхыраара ҟаҵатәуп, насгьы ара Аԥсны иааны аԥсуа бызшәа ҵаны Ҭырқәтәылаҟа игьежьны ицаз, уагьы аԥсуа бызшәа рҵара иаҿу арҵаҩцәа ыҟоуп, убри азыҳәан даргьы хәыҷы-хәыҷла рбызшәа рҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь раԥхьа иргыланы абри апроект иҳанаҭо ҳаԥсадгьыл ҳнарбоит, иара уи адагьы ҳара ҳажәлантәқәеи, ҳашьцәеи, ҳаҳәшьцәеи абра иқәынхо Аԥсны дареи ҳареи ҳаибадыруеит. Ҳара ҳаанӡагьы ара аԥсадгьыл ахь ахынҳәтә аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз ажәабжь ала ҳзаауаз рдыруан, ҳажәлантәқәа иара ицыҳанаагьы уа ҳара ҳҿы ҳахьаангыло, уа инеины иҳабадырит, иаҳԥылеит. Убри азыҳәангьы абра еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ҳара ари апроект аналгалак Ҭырқәтәыла ҳанигьежьлак, урҭ ҳаимадарра иацаҳҵоит, избанзар арҭ ҳара ҳашьцәа роуп. Ахәыҷқәа ракәзар, иазгәарҭон Аԥсны аӡбахә акырынтә ишраҳахьаз, аха лабҿаба ианырба раҟара шрыцлаз. Иахьа ҩымшоуп ара ҳаҟаижьҭеи, сара раԥхьаӡа акәны Аԥсны сааит. Хымԥада даара исгәаԥхоит. Аиаша сҳәозар, ари егьырҭ аҳәынҭқарраҿы иумбо аԥшӡара, аԥсабара, афатәоума, иара аӡы ахаҭоума, иқәынхо ауаажәлар роума, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы иумбо ацәаныррақәа аанарԥшуеит. Даара сгәы иаахәеит сара абра сыԥсадгьыл шакәу, абри сара сҳәынҭқарра атәы шакәу, абрахь санааи, еиҭах иаҳагьы сгәаҿы иаанхеит. Аԥсныҟа туристк иаҳасабала акәзаргьы, мамзаргьы арахь анхара аҳасабала акәзаргьы, сааны, избаны, алшара соур, зынӡа абрахь анхара сааратәы сгәаҿы иҟоуп. Сара 16 шықәса схыҵуеит, раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа сааит, хымԥада сшыхәыҷыз инаркны Аԥсны иазкны аҭоурыхқәа сзеиҭарҳәон. Ҭырқәтәыла атәы салацәажәозар, сани саби аԥсуа бызшәа рдыруеит, дара рыбжьара аԥсышәала ицәажәоит. Хымԥада уажәы ҳара аҿар аԥсышәала ацәажәара хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп. Ҳԥеиԥш ҳаԥхьаҟа абызшәа ҳцәыӡыр ҟалоит, убри азыҳәаны иаҳҵароуп хымԥада. Сара схала исҳәозар, сара абызшәа еилыскаауеит, аха ацәажәара сцәыуадаҩуп. Иара Ҭырқәтәыла ҳдернеққәа рҿы, хымԥада, ҳкультура иадҳәалоума, ҳатрадициоума, ҳакәашарақәа, ҳашәаҳәарақәа ирыцаҳҵар азыҳәаны убра адернеқь аҿы ҳҽеизганы абарҭ аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Аԥсныҟа иаҳа ирацәаны ҳаароуп, даара сгәы иаахәеит сара Аԥсны сахьааиз. Уа Ҭырқәтәыла ҳмашьынақәа рҿоума, ҳаҩнқәа рҿоума, ҳашәқәа рҿоума, аԥсуа бираҟ иара Аԥсны иазкны иҳамоу асахьақәа рызегьы адырҷабланы иҟаҳҵоит, есымша Аԥсны ҳгәы иҭоуп. Апроект ахьышьҭра хеетапкны еихшоуп. Нанҳәамза иалагӡан Аԥсныҟа иаараны иҟоуп 200-к инареиҳаны ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа. Дара рзы араҟа еиҿкаахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, ирҭаалоит ҳраионқәа, имҩаԥгахалоит аиԥыларақәа. Иара убасгьы иблахкыгоу ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.